Durante fulan Jullu, produtu balu nia merkadu folin sa'e kompara ho fulan Juñu tinan 2026. Liuhusi aprezentasaun dadus peskiza iha Tersa ne'e, Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste relata katak índise presu konsumidór iha fulan Jullu ne'e, produtu balun iha merkadu folin sa'e, kompara ho folin sasán iha fulan Juñu tinan 2026. Prezidente Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste, Elias dos Santos Ferreira hateten, bazeia ba peskiza ne'ebé Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste halo hatudu katak, presu nesesidade balun hetan inflasaun iha fulan Jullu ne'e ho 0,2%. Ohin ita publika, ita hetan inflasaun 0,2%, se kompara ho fulan Juñu 2026. Portantu, em termos de ne'e, ne'e la iha mudansa, maibé iha item balu ne'ebé maka ita hetan deflasaun, liuliu maka ita inflasaun hetan iha modo tan, tanba ita folin liis no mós liis mutin, liis mean mós sa'e. I ao mesmo tempo ita mós hetan deflasaun, hetan deflasaun liuliu maka ba transporte, liuliu ba mina. Tun ne'e la'ós dehan tun maka'as liu, maibé nia tun 1 centavos, 2 centavos, 3 centavos, depende ba fatin sira fa'an mina iha Dili laran ne'e. I parte seluk ita mós iha inflasaun uitoan ba komunikasaun, liuliu ba presu Android mobile, ne'e maka 0,1%, ita hetan inflasaun, maibé em jerál ita haree katak presu ne'e la normál entre fulan Jullu no mós fulan Juñu 2016. Prezidente INETL esplika, daudaun ne'e kuantidade produtu lokál iha merkadu nasionál menus, nune'e afeta ba inflasaun iha rai-laran. Ha'u sempre hatete beibeik, presu foos ne'e mak tenke mantein ou tun, hodi nune'e ita-nia povu kbiit-laek sira iha áreas rurais no mós ita iha nasionál ne'e bele asesu ba presu ne'e. I ita mós haree katak ohin balu barak negósiu liuliu produtu lokál osan mak karu liu, mak tanba ne'e mak hatete produtu lokál iha merkadu menus, maka demanda mós, maka nia bele afeta ba ninia presu ne'e karu. Portantu, se ita bá merkadu sira tradisionál no mós merkadu sira, supermerkadu sira, ita haree foos importasaun maka barak liu ne'e. I ita mós haree katak depois de governu nia planu halo irrigasaun iha munisípiu sira, ita espera katak ho irrigasaun sira-ne'e ita-nia produtu lokál ne'e bele hasa'e, no mós ita bele amenus ita-nia dadus importasaun ba foos. Enkuantu dadus iha fulan Juñu ne'e hatudu índise presu konsumidór jerál sa'e, kompara ho fulan Maiu tinan 2026 nian, no husi rezultadu komprovativu ne'e hatudu katak inflasaun mensál sa'e 0,2%, no inflasaun anuál kompara ho fulan Juñu 2025 sa'e ba 0,5%. João Bosco Dias, Jacinto Marques, GMN.